One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. Keba Alpha Jallow ye diŋolu kobo konomandi la suwo kono. I ye a loŋ ali Gambia bii diŋ jalla bi jee, meŋ ye a loŋ ko itelu niŋ i wuludiŋo bee denta faa la. Ali te finti la ali ye wo kuwo diyaamu. The rape in Gambia, rape case meŋ dammaŋ dammaŋ be Gambia, fo atelu tuloo buka wo moyi baŋ? I be dindiŋo meŋ dammaŋ dammaŋ rape kaŋ Gambia, i be moo meŋ dammaŋ dammaŋ faa kaŋ Gambia. Fo atelu bala faatiyo te atelu jaatoo kono? Fo atelu mu beeyaŋo le, sewo le mu ali ti? Ali ka taa ali niŋ ali nuŋolu la. Ali buka, hakiloo maŋ tara, ali buka le moyi ali kuŋo la. Haa? Wo maŋ tara, fo atelu maŋ understand? Fo atelu mu sewo le, ali ka kuuru kuuru ali niŋ ali kuŋolu la. Wala seeroo atelu ka buloo nama, atelu maŋ hakiloo soto. Atelu maŋ hinanteyaa soto ali jaatoo kono, ali ye finti. Gambia musoolu be daamiŋ bii, kaŋ te i buloo kono. I bee be bataariŋ ɲoo kaŋ ne. I bee be bataariŋ ɲoo kaŋ, because i ye doo je bii, wo be deeriŋ a maŋ soŋ na finti la. Wo be a faŋ na sutura kaŋ, a maŋ lafi saatee moo le je la a la. Ali ye na Gambia. Joobaal ma baadiŋolu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. N lafita ka diyaamu ɲiŋ fondinkewo le kuwo la. Ali ye a suutee sambadi. Komi dindiŋ na miŋ maŋ kulu, a maŋ daajikoo soto, a maŋ horoma, a tiɲaata le. Bari ate ka tara doolu nooma, a ka wolu la tiɲaa le fo. Gambiyanolu, ali dahaa selective tooɲaa fo la. Janniŋ ɲiŋ sunkutoolu niŋ ɲiŋ brother Soolu fo brother Lamin ɲaadii le mba, i bi naa live jee, i ka wo tiɲaa kumoolu fo jee, i ka wo malubaliyaa kumoolu fo. Sambadi ye wo ɲoŋ malubaliyaa kuma jelu le fo jaŋ? A video moolu bulu, n be a silendi la jaŋ. Sambadi ye wo tiɲaa maaɲaa kumoolu fo jaŋ ne? Bii naata ka naa ɲiŋ doolu la tiɲaa fo, a ka wolu la halakoo fo, a ka a je komiŋ ko wolu moo tiɲaariŋolu le ti. Ate le foloo ye wo tiɲaa maaɲaa foloo wolu ɲaa jaŋ. Ali maŋ soŋ ka tooɲaa fo a ye. Bii a ye naa ali diyaamu jaŋ, a be wuri wuri na wolu kaŋ, ali ka naa a je komiŋ ko a be tooɲaa le fo kaŋ wo ye. Hani niŋ a be tooɲaa fo kaŋ wolu ye, bari ate bii, ate le wolu saabaŋ wo malubaliyaa to. Anduŋ ate maŋ tuubi wo la, a maŋ ke ka a fo ko Seru naa ye a ke walla Serinkoo kuu le mu. Saayiŋ saayiŋ kuu le, a maŋ ke hani kari 6 komanti. I ye a faamuya? So, ali dahaa selective tooɲaa fo la. Janniŋ ali ka finti naŋ, maanaam, ali ka meŋ ne ke, ali ka miŋ ke wo le mu ɲiŋ ti, ali ka moolu le tomboŋ minnu ye a loŋ ko tooɲaa ɲanta ka fo i ye fo. Walla atelu ye a jaatoo dammaa le kanu. Sambadi ye sister jelu le attack TikTok o to jaŋ, ka i la video le silendi, ka i la malubaliyaa yitandi? Yes. Niŋ miŋ ye malubaliyaa ke, a ɲanta ka fo le. Bari Sambadi fanaŋ na malubaliyaa, a ye a ke jaŋ ne, ali maŋ soŋ ka feŋ fo a ye. Nte doroŋ ŋa wo le je miŋ ye a loŋ ko a finta ka a yitandi le ko i la ɲiŋ mu horomanteyaa niŋ daajikanteyaa le ti. Kewo miŋ ye a loŋ mukallafoo le mu, wo maŋ ɲaŋ na ka finti i ka malubaliyaa siifaa, ɲiŋ malubaliyaa siifaa yitandi kafoo kono, aniŋ ite ko mu public figure ti. Tumandoo, wo Lamin ɲolu minnu be live niŋ wo sister minnu ye a loŋ ko i be wo horomanteyaa niŋ daajikanteyaa la, ko ate ye a foloo ɲaameŋ. Tumandoo, wolu maŋ ke public figure. Bari ate mu public figure ti. Ali ye muŋ ne fo a ye? Fo tooɲaa maŋ ɲaŋ na ka fo ate ye? Ali si i lamoyi a la ɲiŋ video la. I naa laka laka i ka i jii. Wo a tara a maŋ a dundi jee foloo. Kala jambaa loŋ janfariŋo de. Miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye wo dundi jee, fo n ka feŋ ne ka taama i baloo kono. Real kewo le ka taama i baloo kono. Yes. Everything about me is active. Nte, I'm a spicy man. N lafita i ye wo le loŋ. Everything about me is a spicy. A janfata. Ka a ke jee le, ka a tara taama ke i baloo kono, fo n ka a loŋ ko ɲiŋ mu kewo le ti. Ka a saba naŋ fo banta, niŋ n be a dundi la kono to, fo n ka a loŋ ko yes. Niŋ i ko i be wuuri la, niŋ i ye i tamoli, i be a fo ɲiŋ te n suŋ caakaandi. I be bataariŋ wo dulaa to, i buka i jii. Ana. At least hani telephone sex faŋo, nte ka diyaamu with voice. Ite satisfied? I be depressed nte? I be desperate nte? Tuloo siifaa bee maa. Ka tuloo siifaa bee maa. I ko pour ite ye tara front line, pour i ye koyi doroŋ. Tuloo ye ɲaadaa bee kufukufundi ma. Niŋ moolu ye je ka a loŋ ko tuloo apu. I be bataariŋ jee. Kee buka naa, i be sitiriŋ kat. Diŋ kiliŋ be i bulu. Ŋa sa waatoo to niŋ i ko musoo ɲanta futuu la, diŋolu soto. Musoo doolu be koronto la le, because bari kee te naa. A ka taa naa diŋolu soto juuna de. Anduŋ ite duŋ i wututa juuna le diŋolu soto. Niŋ i be bataariŋ wo to, i buka i jii boyi, i naa naŋ, nte ŋa i maakoyi. At least telephone sex. Nte be kuu ɲaalu fintindi la, ŋa a tandi camera bala ka a laka laka. Niŋ ŋa a laka laka, ite faŋo be a loŋ na ko, he, ɲiŋ mu jooraŋ kende baa ti. Nte ka musoo kumbondi le. This boy. Nte mu kee diimaa le ti de, kana suŋo le mu n ti bari nte diyaata le. Nte, I got energy. I jaw ne ko di Napoli, energy. Nte, I got energy. Kana ɲiŋ boo je tenteŋ de. Niŋ i ye a je n be diyaamu la so TikTok jaŋ, n be bambandiŋ, kat na diyaamoolu be bambandiŋ. Nte la nature faŋo, I am strong. Nte la nature be wo le ɲaama. Anduŋ i nene te kee soto miŋ ye a konti. Niŋ ŋa a ke jee, Ite faŋo be a loŋ ko tooɲaa Samba diidiyaata. Ɲiŋ ne ka doolu la tiɲaa. And I talk. When I fuck, I talk, I communicate. N ka diyaamu tuloo le kono. Nte ka diyaamu le. Ŋa dulaalu bee muta, a ye bambaŋ kata. M buloolu buka lafi ka i tilindi. Saayiŋ ali Samba Dee lamoyi le. Samba Dee la ɲiŋ keebaa jelu le ye a lamoyi? A ka miŋ fo, dindiŋ jelu le be ɲiŋ internetoo kono miŋ ye ate la ɲiŋ lamoyi? Ate ka dindiŋ jelu le suusundi jeenoo kaŋ? Bari ate maŋ tara futuu kaŋ. A maŋ tara futuu yaamari fanaŋ na. I ye a faamuya le? Bari a ye a fo ate ka musu kendoolu le soto. A ka use and dump miŋ fo wo baariŋ musoolu ye, ko wo le ye a tinna moolu buka Gambia baariŋ musoolu le kendoolu be i kono le, bari ɲiŋ tiɲaariŋolu, wolu le Gambia baariŋ musoolu tookuyaa. Wo le ye a tinna moolu ka i use, ka i dump, i keemaaɲolu buka i buuɲaa. Bari ɲiŋ kee siifaalu, Samba Dee ɲolu siifaa, ɲiŋ le ye a tinna musoolu fanaŋ buka i keeɲolu buuɲaa. Ite be tiɲaariŋ ɲaama, i ye ɲiŋ kuma tiɲaariŋo miŋ fo, anduŋ i ka ɲiŋ fo moo doo le. Ite ɲiŋ tiɲaariŋo wo le bi taa futuu la, komi i ye a fo wo doolu ye ɲaameŋ. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Bari ali si a lamoyi, ate ye muŋ ne laa ɲiŋ la ɲiŋ kuma tiɲaariŋo kaŋ, wolu ye miŋ fo. Ate ye muŋ ne laa wo kaŋ, ka a je ko miŋ ko, niŋ ntolu maŋ Gambiyanoolu la daajikoolu fo, daajika tiɲaariŋo minnu be n kono, jumalu le be a fo la media? Tooɲaa, wo le na Samba Dee la ɲiŋ daajika tiɲaariŋo m be wo fo la. Wo to n ka miŋ fo a ye ko, ate niŋ ɲinnu bee, a maŋ ke 6 and 9 o ti, niŋ 9 ne mu, i bee mu 9 ne ti, walla i bee mu 6 le ti. Kunna yelemandi te jee. Bari wonteŋ fanaŋ, wo a maŋ daŋ wo la, Samba Dee le ɲinnu saabaŋ ɲiŋ tiɲaa maaɲaa la ɲiŋ internetoo kono. N ko, Samba Dee ye baariŋ musu jamaa le attaquer jaŋ. Niŋ Ala maa a la ɲiŋ vidéo keta waati jumaa le, m be a fo la ali ye. I ye a faamuya le? Ɲiŋ keta waatoo miŋ na a ko a ye tooɲaa je le, sunna moolu maa, wo tumoo la a ko a ka diinoo fo moolu ye. Wo tumoo la a ustaasiyaata. Alhamdulillah, ntolu maŋ nana maŋ konti ustaasi kafoo kono. Bari ka loo internetoo kono, ka ɲiŋ tiɲaa maaɲaa fo. I ye a loŋ Samba Dee ye a loŋ ne muŋ ne mu telephone sex ti. Fo a ka dindiŋolu karandi a la, niŋ wolu ye ɲiŋ moyi Samba Dee la, i be ɲininkaaroo ke la, walla ka a kisikisi muŋ ne mu telephone sex ti. Bari ali a la ɲiŋ kumoo lamoyi, ate ye ɲiŋ doolu, kabiriŋ a ye neŋo fo i ye ɲiŋ doolu la tiɲaa kaŋ, bayiri wolu mu tiɲaariŋolu, ko ate be tiɲaariŋ ɲaameŋ. Kabiriŋ a ye neŋo fo i ye wolu kaŋ, a ye muŋ ne fo? Wo mu kumoo mu kendoo le ti, bari a ɲinata a ye a la Mandinkoolu ka a fo miŋ ne, wolu kunu kantalaa buka a je. Ali a la wo kumoo lamoyi. Ɲiŋ ne ye a saabu feeyaalu siyaata. Gambian musoolu, use and dump. A be siyaa la ali kono baake. Ɲiŋ le ye Gambian musoolu toolu kuyaa. Ɲiŋ siifaa le ye a saabu ali la kewolu buka respect. Of course, niŋ internetoolu maŋ soto puru ka diyaamu Gambiyanoolu daajikoo la, niŋ ntolu buka diyaamu Gambiyanoolu la sisteemoo la, woto Gambiyankayaa niŋ ntolu maŋ a kanta, kuu doolu be fo la. Feŋ wo feŋ tiɲaata m be a kankulaa la, because saayiŋ wandidiŋ tiɲaa le be ke. A ye kumoo miŋ fayi wo doolu ma, wo kumoo ɲanta ka fayi wolu ma le. Bari ɲiŋ kuma kiliŋo le ɲanta ka fayi ate fanaŋ ma. Ka a yitandi a la ko, ali be tiɲaa maaɲaa miŋ na internetoo kono jaŋ baake le. Yaa niŋ miŋ te tiɲaa baayi la, i te kuma tiɲaariŋ fo baayi la. Ali a ke kulloo kono. Moo te keeriŋ miŋ buka junuboo baara de. Bari Ala faŋo maŋ lafi moo la miŋ ka junuboo baara, a kana loo kene baa daa, ka a la junube baaroo lankenemandi. I ye a faamuya le? Woto dindiŋo, Samba Dee mu dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a tiɲaata le. Ko ɲiŋ doolu be tiɲaariŋ ɲaameŋ. Ali te bondi noo la kafu kiliŋ. Alitolu minnu be a la vidéo seeyaa kaŋ, ali be a tentu kaŋ, ali be a jayi kaŋ, ali be a fo kaŋ a be tooɲaa le fo kaŋ. Wo tooɲaa kiliŋo, ali ɲanta ka wo le fo a ye. Kabiriŋ ate ye a ke, janniŋ ɲiŋ doolu maŋ a ke. Ali muŋ ne ye a tinna ali maŋ finti, janniŋ ɲiŋ doolu be a ke la? Bii moo jamaa filenti, i be ɲiŋ doolu jalee kaŋ, i be kuma fo kaŋ. Bari kabiriŋ ate ye a ke, a ye tiɲaa maaɲaa ke, ate le ye ɲiŋ saabaŋ ɲiŋ tiɲaa niŋ ɲiŋ daajikantayaa to, internetoo kaŋ bii Gambia dindiŋolu tiɲaa, ka kuma tiɲaariŋo fo Gambia alifaalu ka a lamoyi, ka kuma nooriŋo fo Gambia baariŋ musoolu niŋ kewolu bee ka a lamoyi. Kabiriŋ ate ye wo tiɲaa maaɲaa ke, alitolu maŋ finti, ali ye a fo a ye Samba Dee, i la ɲiŋ maaɲaa mu daajikoo tiɲaariŋo le ti. I ye a je Samba Dee, a ye a fo le nuŋ ko internetoo kono mu ate yaa le ti. Jamaa la baluu dulaa le ti. Bari i maŋ a je a taata dookuwo ɲini. Because TikTok 1 cent, 2 cent olu minnu ka kafuŋ kafuŋ ɲe 7 cent olu, wo te 100 euro sii la i ma janniŋ karoo ka faa. I te baluu noo la wo la. YouTube monetization, i te baluu noo la wo la. I maŋ wo fonkoo soto, i maŋ wo subscriber soto, i buka wo viewer soto. Niŋ Samba Dee lafita a ye viewer soto waatoo miŋ na, a ka moolu la kuwolu le jiibee, a ye wolu fadi, ka wolu attaquer. Wo le ye a tinna a be coppi coppindiŋ, wo le muŋ ne keta? A be curompeŋ curompendiŋ dulaa le, a be sawuŋ sawuŋ na dulaa le to taariŋ. Because muŋ ne mu, a ko ate buka tooɲaa je, kaatu wo mu wo le ti. Keebaa miŋ ye a loŋ ko i mukallafoo ti, i be Ala kuyaa la. I ka ɲiŋ kuma siifaalu fo internetoo to. Ite ko mu public figure to. Kafu wo kafu, ite ye duŋ jee, niŋ a meeta i ko i buka tooɲaa le je noo. Nuŋ to i be fililiŋ ne. Woto saayiŋ m be miŋ fo la wo le ko, Samba Dee be fililiŋ ne baŋ, waatoo miŋ na a be ɲiŋ kuma nooriŋo fo kaŋ. Fo a ye a fo a niidiyaa la. Niŋ a be fililiŋ ne, a ɲanta ka tuubi le. A ye a fo miŋ ma, a ɲanta ka wo daani haka boyindoo la. A ɲanta ka a la ɲiŋ video kuu internetoo kono le. Bayiri ɲiŋ video be keeriŋ ne hani saayiŋ moolu be a lamoyi kaŋ. Walla a ye moolu daani, i ye a la ɲiŋ video kuu kaatu a tuubita le. Janniŋ ate ka a daa fayi moo doolu la tiɲaa ma. Ala kana moo tiɲaandi ko Sambadi be tiɲaariŋ ɲaameŋ. Ala maa ate be ɲaameŋ, a ye faliŋ, a ye bo ɲaama, a ye loo sila kendoo kaŋ miŋ tilinta. Ɲiŋ moo attaqueolu ka musoolu attaquer, niŋ i ye tiɲaa maaɲaa ke. Ate ye tiɲoo bo tiɲaa maaɲaa la. Wo nteŋ solutionoo ti de. Niŋ i lafita ka tooɲaa fo sunkutoolu ye, wo baarimusoolu niŋ brodasoolu ye, i la tiɲaa niŋ i la daajikoo tiɲaa to, i faŋo le be tiɲaa maaɲaa bula la foloo, moolu ye i je sila looriŋ kendoo kaŋ. Bari ite be tiɲaariŋ, i ka wo tiɲaa maaɲaa le ke, exactly wolu ye miŋ ke, ite kana i keeneŋo bula wolu ma, i ka wolu kajafi le. Gambia selective people, minnu ye a loŋ i ka selective tooɲaa fo le fo, wolu be dandaŋo la, i be fee la. Ŋa tooɲaa je le m baa. Baadiŋolu, m be a fo la ali bee ko Alamaa tiloo too diyaa la.